nagu on ikka see pettunud ja solvunud nägu kogu aeg. Ma mina pean sõitma. Ta teavitab ka. Tartus oli hull haara. Nädal aega. Pärnakal, Tallinna omad, Ida-Viru omad, Juppo oli kohal. Tõmmati rekkad, et mees tõenud taha niimoodi. Ta joo! Kõik kuradi kriimud ja palgi mõrad ja kõik asjad. Ma rekkad. Eestimaa on nii ilus! Ilus või? Nagu 6-eurased prillid. Käime Tilsist ka läbi või? Ma vanema just edistas mulle. Kes see sõidab? Meeme. Kas Marek juba ema juurest kõik lähete läbi või? Mõdugi. Niimoodi Lõuna-Eestis ja sealt ei käigi läbi. Võiks mul pole aega. Sinna oleme suval grillima. Kõige ilusam riik Eestis. Lõuna-Eestis. Riik reegis. Ja. Arvad, et ma neelen selle alla. Watch me. Siin jääna. Kõik, mul olid tegelikult need ka lindistatud mõise karneval, aga ma lasin maha reis. Miks? See aasta või? Ma eile ei sheerinud. Siis mul oli kahene kaart, siis ma sain 8 ja lõpuks jõudsin mul Liinasse 32 kohal. Mõtlen, ma ostsin selle 7,80 ja siis meil Eestis on 45 euri. Tellisin praegu, et saad AliExpressis seda telefonide kotid. Ma olen ikka ootama. Mul tulid kohal. Bling, bling. Märekil on ju mitte midagi pole õrperna, et tal seda edge ka vaata. Naked. Neiu Keiu, äkki saaks muusikat kõvemaks. Hea lugu.